Hoy 30 de enero, la Iglesia Católica celebra la fiesta de San Mutien María Wilkes, un hermano humilde de la Congregación de los Hermanos de las Escuelas Cristianas. Fue un hombre sencillo, silencioso y fiel, que pasó toda su vida enseñando con ternura, orando con constancia y viviendo con alegría discreta. Su vida demuestra que la santidad no está en los grandes actos, sino en la fidelidad amorosa de cada día. Conozcamos un poco más de su historia. El maestro que enseñó sin hablar. San Mutien María Wilkes. En una pequeña aldea de Bélgica, a mediados del siglo XIX, nació un niño llamado Luis José Wilkes, que más tarde sería conocido como Hermano Mutien María. Su familia era pobre, pero rica en fe. Desde niño, Luis tenía un alma tranquila y un corazón profundamente sensible a la presencia de Dios. Hay almas que no necesitan mucho ruido para reflejar la luz del cielo. Creció ayudando a su padre, un humilde herrero, y a su madre, que le enseñó a rezar cada mañana antes de comenzar el día. Su vida parecía destinada a ser una más entre tantas, pero Dios tenía preparado un camino silencioso y hermoso para él. A veces la santidad comienza donde nadie mira. A los 16 años, ingresó a la Congregación de los Hermanos de las Escuelas Cristianas, fundada por San Juan Bautista de la Salle, tomando el nombre de Mutien María, que significa el silencioso. Y en efecto, fue un hombre de pocas palabras, pero de mucha presencia. El silencio de los santos no es vacío, está lleno de oración. Durante más de 50 años, trabajó como maestro en un colegio en la ciudad de Malone. No fue un gran predicador, ni un teólogo, ni un viajero. Fue un educador sencillo que enseñaba música, arte y religión. Sus alumnos lo recordaban por su sonrisa constante y su paciencia inagotable. Enseñar con ternura es la forma más profunda de hablar de Dios. Nunca levantó la voz. Nunca se quejaba. Y sin embargo, su sola presencia cambiaba el ambiente. En la capilla se lo encontraba siempre arrodillado, inmóvil, absorto en la oración. En las aulas se lo veía enseñando con alegría, sin importar el cansancio o el frío. La santidad no consiste en hacer cosas grandes, sino en hacer lo ordinario con amor extraordinario. Era un hombre sencillo, pero su humildad irradiaba paz. Quienes lo conocían decían que nunca se enojaba, nunca respondía con dureza y jamás olvidaba orar por quien lo ofendía. Era, en verdad, un reflejo vivo de la mansedumbre de Cristo. Los santos verdaderos son los que enseñan con su modo de mirar. Sus superiores, al ver su constancia, lo llamaban el reloj de la comunidad, porque siempre estaba en el lugar correcto, a la hora justa, haciendo lo que debía, sin distraerse del amor de Dios. La fidelidad silenciosa también es una forma de heroísmo. Murió el 30 de enero de 1917, en paz y serenidad, como había vivido. Su rostro al morir tenía la misma sonrisa con la que había educado generaciones de jóvenes. Fue canonizado por el Papa Pablo VI en 1989, reconociendo en él la santidad escondida del que sirve con alegría. Dios no busca hombres brillantes, sino corazones fieles. Hoy, San Mutien María Wilkes es patrono de los educadores, músicos y de todos los que buscan servir sin ser vistos. Su vida es una melodía de humildad, una enseñanza viva de amor cotidiano. La santidad no hace ruido, pero su eco llena el cielo. Haz lo que puedas donde estés con todo el amor que tengas. San Mutien María nos enseña que el Evangelio se puede vivir en un aula, en un taller o en el silencio de una oración, que el alma fiel transforma lo pequeño en ofrenda.
y que la humildad constante vale más que 1000 palabras. Cada santo es una gota de luz que brota del corazón de Cristo. Esta historia llega a ti gracias a Gotas de Misericordia. Te invitamos a suscribirte, dejar tu comentario y compartir este mensaje para seguir esparciendo juntos el amor y la fe.